Cuando se nos ha estropeado el cierre de una lavadora, en este caso es una Siemens IQ700, yo creo que vale para muchas modernas de la familia Siemens, Bosch, Balay. Bueno, lo primero es ver si el problema es eléctrico. Entonces aquí hay un tirador y de aquí se puede tratar de tirar hacia abajo e intentar abrir. En este caso no funciona porque el problema no es eléctrico sino mecánico, se ha roto un plástico del asa. Entonces hay una zona como hacia 2/3 en los que metiendo un cuchillo y empujando hacia adentro, clac, suelta. Una vez que hemos abierto la puerta, vamos a desmontarla para trabajar más a gusto sobre una superficie plana. Se desmonta relativamente fácil, aunque sí que es verdad que hay que tener en cuenta que la puerta pesa. Hemos abierto la puerta y hemos encontrado suelto un plastiquito roto. Este plástico roto supuestamente vendría aquí. Así que vamos a tratar de repararlo. La misión que tiene la pieza de plástico que se nos ha roto en el asa de la lavadora es desplazar el resorte que a la vez hace que el pestillo se deslice y abra la puerta de la lavadora. Pegar la pieza de plástico va a resultar poco eficiente, entonces he pensado en dos opciones. Una de ellas es aprovechar el extremo de una pinza para hacer una pieza de plástico con la misma función que la que se nos ha roto, o bien hacerlo de metal. Después de darle unas vueltas he optado por la segunda opción. En cualquiera de los casos, como el corte no ha sido limpio, lo primero sería lijar toda esa superficie para que la pieza que construyamos asiente perfectamente. Al final me he decidido por una pieza de metal con un ángulo de 90 grados. Para ello lo más parecido que he encontrado es una bisagra y de ahí pues puedo cortarla a la medida adecuada. La pieza de plástico rota me sirve como referencia para el diseño de la pieza de metal que voy a poner y para ver cómo posicionarla sobre la superficie lijada del asa mediante dos tirafondos pequeños. La parte más delicada de este proceso es hacer los dos agujeros en el asa de plástico porque están muy hacia el extremo. Hay que marcarlos, hay que hacer un taladro con una broca muy fina y después cuando metéis los tirafondos veréis que sobresale un poco de plástico hacia arriba que lo podéis quitar con un cuchillo. Al final la pieza queda tal y como veis en la imagen. Os puedo asegurar que la puerta de la lavadora abre y cierra perfectamente. Nada más, hasta aquí el vídeo, espero que os haya gustado y os sirva para repararlo si os pasa algo parecido.